Uang yang kamu kumpulkan susah payah setiap bulan, baru saja dipakai untuk bergabung dengan organisasi dunia. Pemimpin bilang itu cara menjaga dunia, pendukungnya bilang itu strategi jenius. Tapi faktanya, tidak ada data, hanya narasi kosong. Pendidikan adalah satu-satunya senjata agar kita bisa berkata tidak saat pajak kita dijadikan bahan bakar mesin perang. Berhentilah menjadi makelar narasi yang tidak masuk akal. Pendidikan adalah perlawanan terbaik. Bagaimana menurut kalian?